Swpyr Sion yma. A os da chi'n mynd cofio, dipyn yn ôl nes i wneud fideo Minecraft. Ac oedd o'n dal fi yn creu rhywbeth mewn texture pack gwahanol. Ond da chi'n cofio y fideo ar ôl hynna, nos o gyd mynd. So, be dwi'n meddwl wneud ydy trio wneud hynna eto, just adeiladu be nes i creu cynt. Dwi'n gwybod mae o'n sowndio efo torri'r... ddim yn wneud y pethau o'n i fod i. Be ydi o eto? So, ia. Dyna beth dwi'n wedi bod yn wneud. So, lle oedd o nes i creu peth fi? Ie, dwi'n meddwl na fy moedd o. Dwi'n siŵr na fy moedd o. Ie, mae rhaid na fy moedd o. So, dwi'n wedi creu tŷ fi. Ie, mae rhaid na rôl fy moedd o. Ie, dwi'n wedi creu fy mat o yma. Dwi'n wedi cael pob dim o un i efo. Neu, sy'n wedi lle oes gwahanol. Ond, dwi'n wedi bod yn wneud peth fi. Hefyd, actually, dwi anna wneud un peth. Dwi anna wneud un peth cyn i fi cychwyn gyd o stwff yna. Dwi anna'n cael gwrdd o'r peth na. Da chi'n cofio yn y tro diwetha, o'n i'n cwffio rhywbeth. So dyna beth dwi wedi wneud wan. Draig mawr o'n i'n cwffio. So cyntaf dwi wedi cwffio'r draig yma. A wedyn, na i weld chi. Be? Dwi wedi dilyn gyd o'r ddarna. O'n i'n meddwl hyn oedd be wyt ti gorfod wneud? Be? No, na. No, dwi'n gallu wneud hynna. Rhaid i cael angyfobio iawn i am wneud. Bless you. Bless you, bless you, bless you, hogyn bach. Dyna ni. So, beth ydw i'n gwneud ydy roed pob dim yn ôl a lle oedd a Bobby, Bobby.
Be wyt ti'n neud? Be wyt ti'n neud, Bobby? Bobby! Bobby! Lle di Bobby? Na i creu Bobby wan. Bobby! Anta, Bobby, gai dweud rhywbeth? Dwi'n mynd i'n dweud i chdi. Dwi yn mynd i creu adra. Cynta. Fi gorau roed nôl y peth o'n i efo. So, dwi'n mynd i gadw chdi yn fan'na. Wedyn, dwi'n mynd i creu bwrdd fi. Nes i dysgu hyn gan rhywun. Ar y we mawr, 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 mawr. Mawr, mawr, mawr. Mawr, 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 mawr. We mawr, mae hwn yn we mawr, mawr. Mawr, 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 mawr. Miaw. Ie. So, fi'n gwybod beth dwi'n gorfod wneud. Dwi'n gorfod enw hein. Wedyn, bydd i anan, un o hein. So, Dwi'n jyst wneud un peth. Lle nes i gael hwn yn anghywir? Hwn dim ots. Da ni dal yn gallu creu hwn. Dyna ni. Oh na! Oce, iawn. So, be dwi'n mynd i wneud rwan yw dwi'n mynd i nes i'n rhoi roed rhywbeth. Roed hwnna yna o gwan. Hwn fel hwn wedi gweithio. Gwan, fi efo set. Diolch yn fyna. Lle mae'r rhaid mwy ar ôl yn fyma? Diolch yn fyna. Diolch. So hwn
bod dwi efo un o heina. Lle ydi plat fi? Wan, hwn di tric 2. So, be dwi'n gwneud ydi ystod hwn, neu hwn. Dwi'n licio nhw 2. Ond maen nhw 2 mor fa. Wel, mae pawb yn dweud maen nhw methu clywed fi, so dwi'n di agos yn agos. So, be dwi'n di wneud wan ydi, dwi'n di ystyn un o hein. Iawn, ac wan dwi'n di gael un o heina, dwi'n di gorau mynd i fyma. A wedyn dwi'n mynd i gorau gael hwn. A wan dwi'n mynd i dangos i chi sut mae hwn yn gweithio. Wan dwi'n mynd i roi hwnna yn yna a dwi'n mynd i dynnu'n hwn. Dwi'n gorau bod yn hwn, ond dwi'n jyst mynd i defnyddio hwn. Ac wan dwi'n mynd i roi hwnna fyna. Wan. Dwi'n iawn. Gafon ni hwn. Gwan dwi efo het. So fel efo gweithio efo'r un arall. Rhaid ni gweld. Iawn ta. O. Oce, dwi mewn a dwi hefo peth fi. Dwi yma na'n chdi. So, wan dwi fewn. Dwi efo het bach. Hwre! So, dwi'n gallu rhoi pob dim dwi isio fewn y hwn. Bwys yna. Aw! Dwi'n ma'n licio. Wel, wan dwi fewn o fyma. Hwn yw'r ail rhan ti'n gallu gael. Be ti'n gallu neud? Di wan, ti'n rili gorau bod mewn yn rhywbeth. So, be ti'n mynd i gallu neud? Ydi, ti'n mynd i bod yn stuck yna. Sa ti'n mynd i nôl fewn. Gwan dwi fewn o fyma. Dwi hefo rhywbeth. So, ia, so hynna sy'n mae'n gweithio. Iawn? So, be dwi'n mynd i wneud wan? Dwi'n mynd i gael cwn fi nôl. So, yna'n... Mae o mor anodd i gael cathod. Dwi'n mynd gwybod pam. Dwi'n mynd i gorau gael 1, 2. So, ond dwi efo chi 2. Dau mynd i gael un o hein. Ti sefyll fyny, ti sefyll fyny. Dyna Bella. Oce iawn, Bella, ti... Eista lawr, Bella. Bella! Iawn, da ni wedi gael Bella ac y 2 cwn. So, wan, dwi'n mynd i gorau deud ta. Ta-ta!